agus a ríist tosathe agus cúlathe an málar tú donnach a Gilmore I meas na dosathe. Ethan Doherty Babhta Bhainile. Shane McGuigan agus Jason Foley á airí sinach ní an leid town go leor an chiad scór again McGuigan. Agus í nómad ciúnis rumis a gluthe a chomá. Brendan Rodgers las mud an stú an council seolta go hálinn ar fad agus an dá féinte fachta Rodgers. Sé darna scór agus an club Kierna. Cuide tuc again Sunday Tam O'Sullivan glúiseach chun cín agus tascin sail fólach gwylin fersa go mahan na scór na gaimsiú agus tá sé gafa leistig den gosintid sa Paddy Clifford Saston Void tá cúlan sa bhfuil agus tá sé neadathe go háling ar fad an son ag Conor Gainey. Mar sin tá sé súideach tá Ciarraí cosint bhadamach las mudan lína cúig féidir a stahat fiú. Ní flárnú tá spás leistig an cúla beidir ní had díreach leistig den son ag Ethan Doherty. An fel catteach go dtí Dylan Gainey, bhuaig siúd go dtí Conor Gainey agus a féinte tóg ag seú de bhfuil tág a dain. Bíon Brendan Rodgers. Bara heisle buinte agus Allianz Peile an Council Barry Dan O'Sullivan a bhachal tá tinne ar chrecin ag an versa tróna. Beidir trú nó cethar hart agus ní bhéh spás agus. Potún an sam leis ag Shane Ryan. Gad écht son again McGuigan agus tá sé sin ard agus eilíonta. Se agus las tíad a trocha second sin gas scór fáite ag Derry sin. Mar sin sé Dylan Gainey an téas cóngríd an lína Lashley tá bert leistig de súd ar éisteach an íirecht san ar scór a bheith sin nail tónar agus peinte den scofachtaige. Go búan seasta. Ach sin scéal aire se chuin Conor ar Gainey stechan agus tá sin a stigar éist agus tá cúla le fachta ag Ciarraí an son agus a fachtaige. Cumul Watty Graham Ethan Doherty agus an ish McCarran agus tá sé sin ar ús ar fad ag Ben McCarran. I láthir na huaire agus fós ag Doherty. Nis Cassidy teach timppla an chúine chuige an felle teach timppla leistig an gúile puinte anna glóte. Las muga. Dylan Gainey nis. Buaicphointí sa agus fachtaige Conor nis bound chuir ag siúd féhénig sin dó nis ag Conor Gainey. An útsathe málarthe ag siúd an clíhansa gdín geann hawl. Ethan Doherty feh leis an rahíonsa agus an Council Buaicphointí Harrison trasnán. A haláir ag Allianz Peile leis mar sin íireachtansa ag Dylan Gainey agus sin kickar fiú dhá féinte ag Feradagan. Se bhí muil bheag an san imró chinnte chun éh greibh an bhí leanach Mark McNally ar áir se gúil barde, scuoine fé agus a rééis teannach bháil ag Rodgers agus tá sé chutasig tóil agus tá Ethan Doherty taobh leis tá an pastacha deisir chóil. Féinte a chuide an fellbuinte asúd Paul Cassidy inis. Bhí sé cuine bhar fnach las mó den stúd a had méidirach beidir gur bhathán an peinte Rodgers bhfuil sé fada go leor díreach an glan an trasnáin. Tam O'Sullivan fachtar neisige seánio sé de chafseir heb na láimh deise ile níos deacra ach tá máisian san am thugat am na chéirde. A déanana go maithe san an obair chlach agus tá Evans scaoilteach an siúlann san aige. Don O'Sullivan anna gnóthach leis ó tháina sé an páirce agus tá na fórna ar chótharaach. Ethan Doherty. Fehebh le róthir Lachlan Murray dír a choúliseach tá sé stig sin McGuigan Harrain agus an Council chuan líon go patenta ag Shane McGuigan. Stechan sagí Lachlan Murray, Seánio Shane mór na go sé corcoiste fé Murray a ghortachaisteach agus ruthráis le dairis. Tuchas Stechan Sinead Fermar Park Alan Beagley ceann áda Stechan agus tá seansa sin clasíocht ámhaigh ar fad agus an Council ag Paul Gainey a teanna le ceann scríbe an lán cholí McAvoy a fuair cúlúntaach a gluthe ceaniste strathe an sanna barca chróca gannaigh isteachchaí Shane McGuigan sco na nimiróirí an nach de héineéis. Agus tá taobh bhfuil caiilte ag Paul Gainey ach tá sé butcher leis agus tá fear Paddy Clifford istigh seo héad seans agus tá cúl fachta ag Doire O'Sullivan. Tá sé seo doichrete. Tá sé de teachtasteach O'Sullivan a réiste agus tá sé Paul Gainey chun cúl eile a gháilt in achar tucha second. Paddy Clifford híosmhain agus chósásta. Sin dóchreise. Tan san bhí sé sin ar aus ar fad